Dominic Cones yn paratoi. Sgipo'r bel i mewn i gwrs Cosby Llansawel. Gic ddofn. Peniad am ddiffynol. Yn ddigonol. Tom Price. Rhoi droi trwy'r bel yn y pen draw. Cornes unwaith eto. Nail Bale yn disgyn i Dan Williams. Williams efo'r croesiad isel! A Jordan Williams. Y Williams arall oedd yno. I roi'r ymwelwyr ar y blaen. Prif sgoriwr uwch gyngrau'r Cymru yn rhwydo am y 19 tro mewn 19 gêm yn y gyngrau'r. Gyd gan Fuller. Andros o gic. Mae Dlammi ymlaen. A fe gafodd Walters i darw'r llaw. Mae'n chwarae'n parhau. Price i'r llaw tro yma. Ond Tom Owen, y dyfarnwr, yn penderfynu nad oedd yn naill ddigwyddiad na'r llall yn drosed. Fydd hi ddim yn gicor smotyn gweitha protestiadau tair Llansawel. Ian Jenkins paratoi gymryd y gec i'r tîm cartra. Wrth i ni agosau at hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Teg at y postyn agosau mae'n mynd. Be oedd nôl allan a Jenkins! Ian Jenkins amdani. Yn tynnu ergyd ar yr hanner foli i mewn i'r hwyd ochr. Nathan Shepherd yn ei gwylio i'r holl ffordd. Yna Dlammi ymlaen at Ben Clark. Clark yn ymestyn i gam. Bas fach o i lwybr Jordan Williams! A fe nath Will Fuller lanast o'r arbediad. A fe nath o ddigon. Yn y bel rywsut yn y Dlammi o'r ddwylo fo a dros y trawst. Clark unwaith eto. A'r peniad ar y postyn agosa! A Jordan Williams oedd yna unwaith eto i ddwblu mantais y Seintiau Newydd ar ôl ychydig dros hanner awr. Williams yn sgorio 2 mewn gêm yn erbyn Llansawel am yr ail dymor o'r bron. Dyma be'n cael ei chlirio mor bell a Danny Davies. Davies ar draws y cae. Yn wrth drawiad yr ochr draw. Yn wrth drawiad teg. Walters ar ôl hon. A rhif 9 Llansawel yn cyrraedd gynta. Ergyd o ar y targed. Gorfodi Nathan Shepherd i blymio i'w dde i wneud yr arbediad. Hir ymlaen. Can fo Jordan Williams. Williams mewn i cwrt Cosby! A ergyd o ar draws wyneb y gol. Gafodd Fuller ddim cyffyrddiad ati. Ydy cig gol iddi. Yn deiliadau ar ôl i Tom Walters. Roedd yn agos ar un pen y cae. Seintiau Newydd yn cael ei cyfle hun ar y pen arall. Ond i ber postyn athi. Ymlaen at Phillips rwan. Phillips wedi gweld hediad Jordan Williams. Williams! Darodd hwn o'n dda. Ond i ber postyn athi. Yr ergyd yn cosi'r hwyd ochr. Wrth i ni mewn i funudola yr hanner cyntaf. Marshall ymlaen. Canfod Ben Clark. Clark yn croesi. Methu gyro dyn cyntaf. Bale yn ôl at Ben Clark. Serch hynny. Yn ergydio tro yma. Bale yn cyrraedd. Dan Williams. Croeso Daniels, ychydig yr uchel i Jordan Williams. Dyna'r agosa. Mae'r Seintiau Newydd wedi dod ers i ni ail gychwyn. Jenkins ymlaen. Sotliad celfydd Dyer. Symudiad o ddawol hwn. Ricky Lee Owen. Bale yn cyrra Walters! A fi oedd rhaid i Nathan Shepherd gael blaen i fysedd at honna. Golwr yn taro'r bel allan am gic gornel. A dyna
yr agosa a Llansawel wedi dod. Yn ddolfn i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Fanning. Ffyrdiad Rio Dyer. Yn ochr ar 1-2 efo Mitchell Bates. Jenkins ymlaen. Dyer unwaith eto. Croesi tuag at Evans. Bel yr hyd yn y gwrt Gosby. Ac ergyd Ellie Sage just dros y bar. A dyna ddigwyddiad ola'r gêm. Mr Owen yn dod ar chwarae ben. A'r sgôr terfynol ar yr hen heol. Llansawel dim, y Seintiau Newydd 2.